Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kalada Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtarom báiyain bála asó buliyóre. Yián tó uggwá Mog bagi marha Mogor media eriya. Screen or maze dehó diya tarik, 1 tarik 5 mas 2025. Eçé zibá moni hóbor hoór Rohingyare Bengali, Bengali hoiyóre de asé hámica hoó de hingsa agarat goríba. E media Mog bagi marha Mogor media eriya. Eçé hoó de Sinar Communist Party r gauñ ókkol Bangladecót zaiyóre Dhakar maze uggwá ítara Bangladecór Jamaate Islam loiyóre boitók goijjé de héçe Rohingyare ekkán aleda aleg goríyóre azadir sáñte Rohingya soli firi fare fán ekkán TNA banai dibolla ziyán ekkán tará meeting goijjé de héçe tará hoiyé hotá yián. Hotá híanoré bóle military hókumote kéngkua goré, kéngkua mani inkar goré, héen hoódde. Hotá buzó né, military hókumote híanoré no mane. Héen hoiyóre hoiyé de eriya. Aró Jamaate Islamor babote ekkana bót diyóre hoiyé uwá. E hale, zibá beçi dáiye goi, íbar mukabelar maze buçottí ail, buçot ziti no fare, no fariyóre de asé, no mati accíl, yá de asé, amotto Doctor Yunus de asé, Insan asé, yá uçí aiyó de asé, tará amotto tará uçí aiccé. Wagaira wagaira hodin tesar ere hotá hoódde Jamaate Islamore, e mouni bei. Baral, Sinor de asé zibá Communist Party gauñ ókkol Dhakar maze zaiyóre meeting goijjé, Bangladecór Jamaate Islamor gauñ ókkol loiyóre, Rohingyare ekkán alida ekkán TNA banai don, Rohingya azadir sáñte soli firi fare fán. Héen hoiyóre ziyán hotábattá hoiyé, híanoré bóle military ókkole inkar goré, military ókkole no mane, kéngkua goré héen hoódde. Te no manibo, kiyólla no manibo de hoó faro né? Military r fúañti kursir maze boói roiyé de héçe de asé, Mogor de asé, januar ókkol asé, hás gorí e mungya, goru dhaktor e mungya de goru dhaktor e cingya. Iín óiye de Mog ókkol. Ar de asé Min Aung Hlaing or beçi yó Mog, aikkaippa mouni bekkúne zano de hotá. Toi Moge Borma hókumotoré hái felaiyé. Ítara dhoóñr dhoóñr kursi ókkol loiyóre ítara bes bodoli Borma kuwalai, Borma kuwalai zen Israilor dóilla. Israile 1952 maze Filistinor maze keéngorí dakél óiye ítara zará histori ibá foijjó fúinno ítara hoói faro. 1952 maze Israil zendilla gorí Filistinor maze góli gorí de asé, aijja só, Filistinor hálot hondilla goijjé. Nafs torika ibá loi, e Mog ókkole Bangladecóttu, Indiattú, Nepalottú, onti, onti, onti de asé tará, Arkanor héndi hé bóli, Mogor giya accíl hísabe, military hókumot faiyóre ítara de asé military hókumotor andare, Mog ókkol baáttu góli góli ítara hoçé giyói, góli óre ítara direct kiyólla ítara fora liká baár ítara azadir sáñte soli faijjé hísabe ítara fonná fori faijjé, ítara kabil, ítara elóm foijjé. Ítara de asé direct hoçé giyói parliamentor maze, Bormar fúañti de asé Borma kuwalair parliamentot góilloi. Ítara Naypyidaw maze góilloi. Tóile eçé Mog de asé ehón hók Borma nam, Bormar dec de. Moge Bormar hái felaiyé. Eçé beci Mog ókkol ítara bes bodoli óre, ítara asól maze Mog, Borma kuwalai, oinno koum kuwalai, tará zodi bugdi dórmo hísabe, sokol surote dhoilla hísabe, ítara de asé eçé Bormar hái felaiyé. Te zendilla sóbut de hábar dóile Doctor e mungya. Ebbere Bangladecór de asé Bandorbonor foidaici Mog. Foidaici Bangladecór Mog e Bandorbonor e Doctor e mungya. Zendilla aró házar zon asé. Tóile Doctor e cingya tará, Doctor e mungya goru dhaktor tará zeto maze parliamentor maze Min Aung Hlaing or maze boói roiyé. Ére ítara honódino Rohingyare Rohingya hoi maniyóre de asé kobul no goríbo. Ar Rohingyare de asé ziyán Sinai de asé Bangladecór Jamaate Islam loi miliyóre de asé ekkán aleda TNA banai dibolla hoór híyan óito no dibo. Añí dekí de. Military honódino kobul no goríbo. Há, ekkán rasta asé. Rohingyar héçe attú zodi Jamaate Islam tiyai di, ítara zodi doro gorí, sokto gorí tiyaile, hé, onti Sinaiyó de asé tiyaile, Sinar fúañti Pakistan asé, saiyó abbara. Sinar fúañti Pakistan asé. Bout báinde zane, ar kissú báinde no zane. Sinar fúañti fully full sáñt asé Pakistan. Pakistan inti edda hottú Rohingyar ikká no matileyó, ar edda hottú Sin loi milaiya. Hotá buzón né? Indiyare geñi zibi dibolla Pakistan enti 24 gonta ar 24 insa ítara mojud. Buzón né? Tóile Sinor e farottú Pakistan asé. Tóile Sin loi adde Pakistan loi ar Jamaate Islam loi zodi kucíc goró dóile, Moge Bormaye no mani no faribó. Kiyólla, ar dhákottu Amerikaye Indiyare hátot loi, Bangladecor armire hátot loi, Arkanore de asé Mogor hátot tuli di, Bormattú hári loi de asé Mogor dec banai diyóre de asé, ziyán goittó sar, yián mosola yián tuáñrar hóraf. Buzón né? Meanwhile is the Rohingya, Rohingyare zodi Sinaye hoódde, Jamaat Islame hoódde, endilla zodi no goródde óile, ar dhákottu Moge dec yián loi zargói. Faida honnán óibo? Borma hókumotor tole táki, óde óde Rohingyare zodi age accíl de ekkán meyuk raing hoiyóre, endilla gorí zodi Rohingyare ekkán aleda PNA banai didde óile, óde óde Borma hókumotor tole táibo, añár zana mozin kiyólla Sinaye gorí dile hámaká Rohingyare hono aleg gorí no dibo, ekkán azadir PNA banai dibo de. Endilla óile, Borma hókumotor tole táibo, military lla faida ór. Military gile yó oinno hókumot Borma aibo, Borma faida ór, óde Bormar tole. Lekin Amerika yadde India ye, Bangladecor army ziyán goittó sar, Bormattú ekkuare hári loi Mogor dec banai sar de, faida honnán óibo? Hé, faida honnán óibo? Rohingyare ekkán aleda, Rohingya hoi mani zodi PNA banai didde óile yián faida óibo. Lekin yián Musolman hísabe tará óito no dibo. Kiyólla ere fúañti, military fúañti de asé, Bormar fúañti, hoiddin golibo goríbo. Rohingyar ek nombor ducmon Mog ókkol. Anikka Mog ókkol. Buijjó né? Ítara honodin óito no dibo. Tóile hámaká zodi Sinaye adde Pakistane anti Jamaat Islame zodi saf dedde óile Bormare, military hókumot ók, oinno uggwá hókumot ók, saf dedde óile, hámaká Sinaye hoódde yián ówa foribó. Buzón né? Jamaat Islame saf de yián ówa foribó. Rohingyar hátottú zodi Jamaat Islam tíyaile, hámaká ói zaibo, ere fúañti Turkiyó asé. Fúañti Turkiyó asé. Turkiya, Pakistan, Jamaat Islam, ar dhákottu Sina. Ítara zodi ham yián zodi gorí aiyé óile, zalem military no mani honodin no faribó. Kiyólla Amerikaye zená goittó sar yián de asé, Bormalla beci dhoóñr nuksan óibo. Dec hári loi félai, Mogor dec banai dibálla saá. Yián óile, endilla óile Sinalla osubida. Óile Sinaye yián goittó no dibo, añár zana mozin. Mumkin incállah biiznillah, Allaye ki goré sai. Military hókumote yián inkar goillé yó, ítattú óde óde mojburan, háttattú hámaká Sinaye hoódde yián, Jamaat Islame hoódde yián mani za foribó, ar noóile Borma tukura tukura ói zaiboi. Sinalla yó hótara, Bormalla yó hótara. Sinaye yián honodin óito no dibo, añáttu yián lage. Baral, Allar hukum, incállah biiznillah, Rohingya genocide háiye de koum, zulum háiye de koum. Allaye rahám goillé Rohingyar uore, incállah biiznillah. Yián Allaye yián añáráre rahám korom gorí dibo, yián óibo de añáralla bóli kamiyabi. Zon bái, añára to kucícor maze táka foribó. Kiyólla añárar murubbi ókkol sóiyi no. Añárar murubbi sóiyi no, hás gorí. Rohingya koumor murubbi sóiyi no. Etolla bóli añárattú aijja lamba thaim dóri duk fa foijjé. Genocide hái baade uddá Rohingya ekkán zominor giros kuwalai no faridde añárar sirif murubbi ókkol. Murubbi ókkol besa zonor zoriya. Ítarar mani hár kodom, hár muhurt, hár niyot, mani ítarar koumor besi háibolla niyot. Buzón, etolla bóliyaré koum de asé, aijja foijjonto duk fat asé de. Sei Allar torfóttu honó zodi añárar uore, koumor uore, Rohingya koumor uore rahámot óiye, ítara honó ere sibi dóri raái no faribó. Buzón, incállah, biiznillah, Allaye Rohingya koumore ekkán azadir, ekkán mani diyóre Rohingya nosol nosol aiyé de ínore de asé azadir zindigi goráibolla Allaye Arkanor zominor maze Allaye toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.